Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн панхи кӑларӑмӑн хыпарӗсем ҫапларах. Канаша монохуласене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн промышленность паркӗ тӑвӗҫ. Унта вунӑ предприяти ҫӗнӗ производство уҫас кӑмӑллӑ. Хуласенче гриппа тата инфекци чирӗсемпе нушалакансем йышланнине правительствӑра сӳтсе явнӑ. Чӑваш Ен иртнӗ канмалли кунсенче йӗлтӗр ҫине тӑрса сывлӑхне ҫирӗплетрӗ. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеймен потребительсем пирки правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин вырӑнти влаҫ органӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоконференцире сӑмах пуҫарчӗ. Строительство, архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр министрӗ Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, хӗл ҫурринчен иртрӗ пулсан та газпа усӑ куракан муниципалитет пӗрлӗхӗсемпе ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен парӑмӗсем пухӑнсах пыраҫҫӗ. Бюджет куҫаракан тӗллевлӗ укҫапа вырӑнта еплерех усӑ курнине тӗрӗслемешкӗн тата парӑмсене пухӑнса кайнин сӑлтавӗсене тӗпчемешкӗн республика прокуратури ҫумӗнче ведомствӑсен хушшинчи мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Унта строительство министерствин элчисем те кӗнӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, газшӑн пухӑнса кайнӑ парӑмсем пӑрса татмашкӑн икӗ енӗн те план туса малалла тӗллевлӗн ӗҫлемелле. Патшалӑх пурлӑхӗпе ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Анатолий Кузьмин министр ӑнлантарса пачӗ. Пурлӑхран пӗлтӗр 590 миллион тенкӗлӗх тупӑш илнӗ. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр парас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал 1667 лаптӑк валеҫмелле. Чӑвашра ҫурхи акана хатӗрленме пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кӑҫал вӑл ытти ҫулхинчен маларах пуҫланмалла. Акмалли ҫӗр лаптӑкӗсем хальхинче ӳсмелле, 565 пин гектарпа танлашмалла. Техника культурисем пахча-ҫимӗҫ тата ҫӗрулми ытларах акса лартса хӑварасшӑн. Пирӗн Канаш хули монохуласене ҫӗнетмелли программӑна кӗнӗ. Ӑна аталантармашкӑн тӗрлӗ хыснаран 650 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Федераци программин ӗҫ ушкӑнӗ тата монохуласене ҫӗнетмелли фонд ертӳҫисем республикӑн чукун ҫул станцийӗнче пулчӗҫ, кунти лару-тӑрупа хак пачӗҫ. Канашра паян ӗҫлеме пултаракан 27 пин ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 15 пинӗ ытти хуласене ӗҫлеме тухса ҫӳрет. Хулари икӗ пысӑк предприяти, автоагрегат завочӗпе промтрактор-вагон, йывӑр лару-тӑрура. Вӗсенчен пӗри ӗҫлеме чарӑнсан ӗҫсӗрлӗх 4 процентран иртӗ. Автоагрегат заводӗнче паян 650 ҫын ӗҫлет. Кунта автобус пайӗсене тӑваҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра саккассем пӗр шайра пулманнине палӑртаҫҫӗ заводра. Ҫамрӑксем йышлӑ мар кунта. Хула пуҫлӑхӗ Людмила Иванова палӑртнӑ тӑрӑх, больницӑсемпе шкулсенче тӑрӑшакансем те вӑтамран 45-47 ҫулсенче. Пӗлӳ илме каякан ҫамрӑксен пилӗк-ултӑ проценчӗ ҫеҫ Канаша каялла таврӑнать. Монохуласене аталантармалли программӑпа ҫӗнӗ предприятисем йӗркелеме майсем туса памалла. Ҫакӑ ӗҫлекенсене кунтах юлма хистӗ. Федераци бюджетӗнчен килекен укҫапа ҫак лаптӑкра промышленноҫ паркӗ тума палӑртнӑ. Шыв тата каяш пӑрӑхӗсене улӑштарӗҫ, котельнӑя ҫӗнетӗҫ, ҫавра ҫул тӑвӗҫ. Ҫакӑ Аурат-СВ предприятишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл шыв тасатакан хими хутӑшӗсем кӑларӗ. Ҫавӑнпа та цистернӑсене хула витӗр илсе ҫӳреме хӑрушӑ. Ҫӗнӗ производство кӑҫал ӗҫлесе каймалла. Халӗ цехсене хӑпартаҫҫӗ, оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсене Италирен кӳрсе килнӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе кунта 35 ҫын вӑй хурать. Тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫласан вара 250 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Пуре промышленноҫ паркӗнче вунӑ предприяти ҫӗнӗ производство уҫма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра ял хуҫалӑх техникине кӑларакансем те, кӑҫатӑ ҫапакансем те. Михаил Игнатьев ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче ҫак проекта пирӗн республика халиччен те хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫсӗрлӗхе ҫичӗ хут, Улатӑрта пилӗк хут чакарма май килнӗ. Ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи Ирина Макеева та Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкар проектсене чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ пилӗк хула йышне кӗнине палӑртрӗ. Канаш хулинче лару-тӑру йывӑр пулин те кунта хастар ертӳҫӗсем ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. Канаш хулинче ӗҫсем ҫуркунне пуҫланмалла. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар теҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче монохуласене аталантармалли фонд туса хунӑ. Эппин, тӗллевлӗ бюджет пур. Чи малтан пулӑшма палӑртнӑ пилӗк хула йышне Канаш кӗнӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май республика ҫакӑнпа лӑпланса ларманнине пӗлтерчӗ. Монохуласене аталантармалли программӑна калӑпӑр, Ҫӗмӗрлепе Куславкка та кӗме пултараҫҫӗ. Кирлӗ документсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енре вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсем нумайланнӑ, 62 процента ҫитнӗ. Вӗсен шучӗ ан ӳстӗр тесен мӗн тумалла-ха? Кун пирки паян тунтикунсерен правительство членӗсем ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. По-прежнему у нас вот Сывлӑх сыхлав министерстви юлашки ултӑ эрнери лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрать. Иртнӗ эрнере ҫеҫ вирус инфекцийӗпе тата гриппа чирлӗ 12 пине яхӑн ҫын тухтӑртан пулӑшу ыйтнӑ. Статистика тӑрӑх ытларах чухне 17 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑксем шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та республикӑри хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденисем карантина хупӑнаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх ытларах чухне вирус инфекцийӗ Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта анлӑ сарӑлать. Кӑҫал вӗсен ҫумне Сӗнтӗрвӑррипе Тӑвай районӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Шӑнса пӑсӑлнӑ виҫӗ пациентра ҫӗнӗ вирус, Б йышши грипп вирусӗ, парагрипп, риновирус тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри те грипран прививка туман пулнӑ. Чирлесен ҫын чи малтанах тухтӑр патне пулӑшу ыйтма каять. Ун патӗнчен тухсан ҫул яланах аптека урлӑ выртать. Препаратсен хакӗсем ӳссе ан кайччӑр тесе Сывлӑх сыхлав министерстви сӑнасах тӑрать. Чирлӗ чухне пирӗн халӑх перекетлеме хӑнӑхман. Часрах иртсе кайтӑр ҫеҫ. Халӗ вара фармацевтсен умӗнче социаллӑ яваплӑх. Коммерци тупӑшӑвӗшӗн хӑваламалла мар, туянакан кӑмӑлне тивӗҫтермелле. Хаксен мониторингне ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Брендсемлӗ тата ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ эмелсем, ҫавӑн пекех тӑван ҫӗршывра кӑларнисем кӑштах хакланнӑ. Телее, вӗсен шутне пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсем кӗмеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳссе кайни вара никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ытларах пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла, шӑтнӑ пулӑ ҫине хаксем ҫӳлелле кармашнӑ. Чи тӗлӗнмелли вара вӗсене ют ҫӗршывран та кӳрсе килмен, кӳршӗ регионтанах илсе каҫнӑ. Хаксене поставщиксем хӑйсем лартаҫҫӗ-мӗн. Иван Моторин премьер ку ыйтупа тимлӗ ӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Тавар хакӗсене республикӑри экономика аталанӑвӗн министерствин сайтӗнче тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑма пултаратӑр. Хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ продукци хакӗсем чакни те сисӗнет. Сысна тата чӑх ашӗ, хуратул кӗрпи, купӑста, кишӗр йӳнелнӗ. Ҫавӑн пекех канмалли кунсенче ярмӑрккӑсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине те палӑртмалла. Кунта ял хуҫалӑх продукцине пасартинчен тата лавккаринчен йӳнӗрехпе туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗн указӗпе нарӑсӑн пилӗккӗмӗшӗнче Владимир Метелин прокурор Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлисемшӗн орден медалӗпе тивӗҫнӗ. Аса илтеретпӗр, вӑл ҫав кунах хӑйӗн йӗркипе ӗҫрен кайма заявлени ҫырнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе Хӗрлӗ ялавлӑ тӗп ҫар округӗн командующинчен Владимир Зарудницкий генерал-полковникран тав ҫырӑвӗ килнӗ. Унта вӑл Михаил Васильевича 2014 ҫулхи кӗркунне ҫара кайма салтаксене лайӑх хатӗрленӗшӗн ырласа ҫырнӑ. Ҫар комиссариачӗн уйрӑмӗнче шалти ӗҫсен пайӗсенче тӑрӑшакансем, республикӑри хуласемпе районсен администрацийӗсенче вӑй хуракансем, яшсене ҫара кайма хатӗрлеме пулӑшнӑ мӗнпур йыш хӑйсене шанса панӑ ӗҫсене кирлӗ пек пурнӑҫланӑшӑн хисепе тивӗҫ. Тӗп ҫар округӗнчи ҫар канашӗ ячӗпе тата хам ятран сире ҫавӑн пек пысӑк яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ калатӑп. Чӑваш Республикин ҫар комиссариатне пархатарлӑ витӗм кӳрсе ӗҫре пулӑшнӑшӑн хисепе, хӑвар тӗслӗхӗрпе тивӗҫ. Малашне те Раҫҫей Президенчӗпе правительстви пирӗн ума лартнӑ тӗллеве кирлӗ пек шайра пурнӑҫласа пырассине, пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине шанатпӑр. Граждансене ҫар ретне тӑратасси малалла та лайӑх пулса пырассине ӗненетпӗр, тенӗ ҫырура. Улатӑрта Ҫӗнтерӳ кунӗн 70 ҫулхи юбилейӗ умӗн тыл ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ачисене халалланӑ ҫӗнӗ палӑк ҫӗкленмелле. Унӑн эскизӗ хатӗр. Халӗ палӑк валли укҫа пухаҫҫӗ. Улатӑрта ҫӗнӗ палӑк тӑвассине пӗтӗм халӑх ырласах йышӑннӑ. Хула ҫыннисен хушшинче пӗлтӗрех ыйтӑм та ирттернӗ администраци сайтӗнче. Тыл ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ачисене халалланӑ палӑка Улатӑр варринче Ҫӗнтерӳ паркӗнче лартасшӑн. Халь унта Совет Союзӗн Геройӗсен стелли тата вӑрҫӑ чухнехи ҫар хатӗрӗсем пур. Хула администрацийӗнче палӑк валли предприятисем те укҫа куҫарса парасса шанаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунта ҫар хатӗрӗсем кӑларакан завод та пулнӑ-ҫке-ха. Ҫак кунсенчех Муркашри шкулта та Совет Союзӗн Геройӗсене хисеплесе асӑну хӑмисем уҫрӗҫ. Илья Мишаков кунта учительте ӗҫленӗ. Алексей Воробьев вара ҫак шкулта вӗренсе тухнӑ. Иккӗш те ҫӗнтерӳпе вӑрҫӑран таврӑннӑ. Асӑну хӑмисене шкула кӗнӗ ҫӗрте фойере вырнаҫтарчӗҫ. Унччен ачасене шкула ярас умӗн медицина тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Халӗ ку йӑлана Раҫҫей Сывлӑх министерстви йышӑнӑвӗпе пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн 2015 ҫултан ашшӗ-амӑшӗн специалистсен вӑрӑм списокӗпе больницӑра кабинетран кабинета ҫӳреме кирлӗ пулмӗ. Педиатр, ача-пӑча уролог-андрологӗ, акушер-гинеколог, невролог, хирург, стоматолог, офтальмолог, психиатр патӗнче тӗрӗсленмелле мар малашне. Министерствӑри тӳре-шара палӑртнӑ тӑрӑх, ачине поликлиникӑсем тӑрӑх сӗтӗрсе ҫӳресе ашшӗ-амӑшӗ ахаль те вӑхӑт нумай ирттерет. Унсӑрӑнах кашни вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче шкулта тата ача садӗнче медиксем ятарласа тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӑршшӗпе больницӑра кӗпӗрленсе тӑни кирлех-ши тесе шутлаҫҫӗ министерствӑрисем. Шӑп 45 ҫул каялла нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗн чӑвашӗ, СССР авиаци промышленноҫӗн министрӗ Петр Дементьев Шупашкарта приборсем тӑвакан завода хута ярасси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫак эрнери ытти паллӑ пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 1913 ҫулхи нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем Глинкӑн Иван Сусанин оперин хӑш-пӗр сыпӑкне сцена ҫинчен шӑрантарнӑ. Тӗп рольсенче Федор Павлов Иван Сусанин тата Капитолина Эсливанова Антонида пулнӑ. Декорацисене Константин Иванов ӳкернӗ. 1921 ҫулхи нарӑсӑн 12-мӗшӗнче Шупашкарта тӗп чӑваш музейӗ уҫӑлнӑ. 1940 ҫулта ӑна Чӑваш Республикин краеведени музейӗ ятне панӑ. 1993 ҫултанпа вӑл Чӑваш наци музейӗ. Нарӑсӑн 15-мӗшӗ ҫӗршыв чысне чикӗ лешӗнче хӳтӗлекенсен кунӗ. Шӑп та лӑп ҫав кун 1989 ҫулта Афган вӑрҫи вӗҫленнӗ. Вунӑ ҫул пынӑ ҫапӑҫусенче 15 пин совет салтакӗ вилнӗ. Ҫав усал вӑрҫӑран 115 чӑваш ачи килеймен. Етӗрне районӗнчи Палтайри шкул ҫурчӗ ҫинче чӑвашсен пирвайхи киноактрисин Тани Юн ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Юнашарти Чурпай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ ентешне чысланинчен Етӗрне тӑрӑхӗнче литература ҫулталӑкӗ пуҫланчӗ. Етӗрнесем хӑйсен паллӑ ывӑл-хӗрӗпе тивӗҫлипе мухтанаҫҫӗ. Вӗсен ячӗсене вилӗмсӗрлетес тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. 2013 ҫулта Етӗрне районӗн тӗп вулавӑшӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ Туслӑхпа юрату кӗперӗ Чурпай Кӑнна проекта пурнӑҫланӑ. Асӑннӑ проекта малалла тӑсса кун ҫути курнӑ та ӗнтӗ Тани Юнӑн асӑну хӑми. Шӑпах Палтай ӑна Таня Бурашниковна пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Яким Максимов-Кошкинскипе пӗрле чӑваш пуласлӑхӗшӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем туса хӑвараҫҫӗ, чӑваш кино йӗркелеҫҫӗ, чӑваш театрӗ никӗслеҫҫӗ. Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн ертӳҫи Олег Цыпленков асӑну митингне пухӑннӑ йыша уйрӑмах ҫамрӑксене чӗнсе каланӑ сӑмахсем нумайӑшӗн асӗнче юлчӗҫ. Тани Юн мӗнлерех пысӑк пӗлтерӗш пытаннӑ ҫак ятра? Хӑй юнӗпе, чунӗпе чӑваш пулнине палӑртса ӑна унӑн мӑшӑрӗ тупса парать ҫак ята. Ҫавӑнпа та сирӗн юн тымарӗсенче те чӑваш юнӗ юхать. Вӑл питӗ ӗҫчен те чӑтӑмлӑ халӑх юнӗ. Сирӗн пурнӑҫра тӗрлӗрен ӗнтӗ пулӗ-ха вӑл пурнӑҫ. Паллах, эпӗ сире ыррине кӑна сунатпӑр. Анчах та ӳссе ҫитсен, хуть те мӗнле йывӑр вӑхӑтра та, енчен те эсир хӑвӑр кӗрешӳре е пурнӑҫра пӗччен тӑрса юлсан та, манса ан кайӑр, сире яланах ҫак юн, чӑваш юнӗ хӑтарӗ, пулӑшӗ, эсир хӑвӑр кӑна ӑна ан сутӑр. Вӑхӑт хӑвӑрт шӑвать. Акӑ сисмесӗрех Тани Юнӑн 115 ҫулхи именникне те паллӑ тума вӑхӑт ҫитӗ. Шупашкарта вара ку тарана ҫитсе те унӑн ячӗпе урам та, палӑк та ҫук. Апла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли пур-ха пирӗн. Ӗмӗр иртсен те халӑх астӑвать, ассӑра тытать актрисӑн сӑнарне. Пырать вӗҫтерсе юланутпа, тухать вӑл вут-ҫулӑм ӑшӗнчен. Актриса яланах хастар юлать, ӗмӗр иртсен те фильмӗсенче. Нарӑс уйӑхӗн 12-мӗш 14-мӗшӗсенче оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ чӑваш кӗввин уявне ирттереҫҫӗ. Тӑван халӑхӑн музыка культурине кӑмӑллакансене унта хапӑл туса кӗтсе илӗҫ. Оперӑпа балет театрӗ хӑй кураканӗсем валли хӑйне евӗрлӗ программа хатӗрленӗ. Григорий Хирбюн Нарспи оперине тата Федор Васильевӑн Сарпике балетне искусствӑна кӑмӑллакансем пысӑк кӑмӑлпах йышӑнасса иккӗленӳ те ҫук. Шӑматкун нарӑсӑн 14-мӗшӗнче вара театр сцени ҫинче Раҫҫей тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ деятельне, Тутарстан тава тивӗҫлӗ артистне Валерий Важорова халалласа концерт ирттереҫҫӗ. Унӑн кӑҫал шӑпах 75 ҫулхи менелникӗ. Чӑваш кӗввин уявӗпе ҫыхӑннӑ пултарулӑх каҫӗсем пурте 18 сехет ҫурра пуҫланаҫҫӗ. Пуҫӑм пур, пӗри ӑнлӑ, чӗрем пур, Халӗ спорт хыпарӗсем. Сочи хулинче 22-мӗш хӗллехи Олимп вӑййисем иртнӗренпе ҫулталӑк ҫитрӗ. Раҫҫей ҫӗнтернипе хавхаланса пӗтӗм ҫӗршывӗпе канмалли кунсенче спорт уявӗсем иртрӗҫ. Олимп вӑййисене тӗрлӗ ҫулсенче хутшӑннӑ тата ҫӗнтернӗ чӑваш спортсменӗсем халӑха Шупашкарти Олимп стадионӗнче хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ Чӑваш Енре вӑйлӑ кӗрлесе иртсе кайрӗ. Шупашкарти Олимп стадионӗнче ҫак куна халалласа коньки ҫине тӑрса нумай ҫын савӑнма килнӗ. Чи сумлӑ хӑнасем вара унчченхи Олимп вӑййисенче хутшӑнса ҫӗнтерме пултарнӑ чӑваш спортсменӗсем. Ҫакӑн пек кунсем пирӗн ҫак ҫӗршывра, хамӑр Чӑваш ҫӗршывӗнче ирттерес пулсассӑн пире питӗ савӑнӑҫлӑ. Спортсменсене анчах мар тата ытти ҫынсене те ҫавӑн пек праҫникре хӑйсене пӑхса савӑнса, хӑйсен ачисене савӑнса курмашкӑн питӗ кӑмӑллӑ япала. Олимп стадионӗ ҫак кун самантлӑха питӗ сумлӑ спортпа выляв комплексӗ пулса тӑчӗ. Кунта тӗрлӗ спорт шкулӗсен ҫамрӑк вӗренекенӗсем пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе, шорт-трекпа тата хоккейри ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Пухӑннисенчен чылайӑшӗ ҫакӑн пек уяв ирттернипе питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ, татах та ирттермелле тесе палӑртрӗҫ. Манӑн тус-юлташсем, спортсменсем пурте кунта паян ярӑнаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Эпир ӳкерӗнетпӗр, телефонсене селфи тӑватпӑр, савӑнатпӑр. Уява хаваслӑ ирттерсе пухӑннӑ халӑха савӑнтарма диджейсем пӑр ҫинче дискотека ирттерӗҫ. Кун пеккине шупашкарсем хӗлле курма та пултарайман. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ чӑннипех те ӑнӑҫлӑ иртрӗ тесе ҫирӗппӗнех калама пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Вырсарникун вара Чӑваш Енре пурӑнакан 50 000 ҫын ытла йӗлтӗр сырса тухрӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2015 ӑмӑртӑва шупашкарсем тӗп хула 500 ҫул ячӗллӗ культурӑпа кану паркне пухӑнчӗҫ. Старта ватти-вӗтти те тухрӗ. 13 000 ҫын ытла. Старт паман-ха, анчах кунта тӑма вырӑн та ҫук. Ҫанталӑкӗ те вара шӑп та лӑп йӗлтӗрпе ярӑнмаллискер, лӑпкӑ та кӑмӑллӑ. Йӗрке тӑрӑх чи малтан пӗчӗккисем ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗсен ҫур километр парӑнтармалла. Пӗрисемшӗн ку ним те мар, теприсене вара аслисен хавхалантарма тивет. 500 метрлӑ дистанцие Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ача садне ҫӳрекен Даша Никитина чупса тухрӗ. Пӗчӗккисем хыҫҫӑн старта VIP-шайри хӑнасем тухрӗҫ. Министрсем, депутатсем, республикӑри паллӑ ҫынсен 2015 метра чупса тухмалла. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем кашни хӑйӗн дистанцине ӑнӑҫлӑ чупса тухма тӑрӑшрӗҫ. Акӑ спорт уявне ҫулсерен сиктермесӗр хутшӑнакан 80 урлӑ каҫнӑ хисеплӗ кинеми те финиша савӑк кӑмӑлпа чупса ҫитрӗ. Вӑл ҫамрӑксене валли питӗ кирлӗ вӑл. Ҫамрӑксем мӗн кӑмака ҫинче лараҫҫӗ вӗсем, мӗн туса лараҫҫӗ вӗсем, телевизор пӑхса, компьютер пӑхса. Ҫакӑнта киле питӗ кирлӗ вӑл. Вот, питӗ ачасене те, ват ҫынсене те кирлӗ вӑл. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене ӑшпиллӗн саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫалхи спорт уявне Сочире иртнӗ хӗллехи Олимп вӑййисене ҫулталӑк ҫитнине халалланине пӗлтерчӗ. Ун чухне пирӗн спортсменсем тӗнче шайӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартрӗҫ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм условисем пуррине палӑртрӗ. Патшалӑх спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫулсерен республикӑра тӗрлӗ спорт объекчӗсем хута каяҫҫӗ. Сывлӑх уявӗнче республика Пуҫлӑхӗ спорта аталантарма пысӑк витӗм кӳнисене наградӑсем парса хавхалантарчӗ. Мӗнех, пирӗн патне кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепрер пуличчен чипер юлӑр.